Shalom. Selamat beribadah kita. Tapasada marohata, tapadubi marohata di perpunguata di bagasatikon, ima di ulauta di pasion napaduahon. Payuhutihut si taonon ni Tuhan Yesus Kristus pasion napaduahon. Jojo tu persauran. Di bagasan serep dohot uduk niro hatu di bata tahalasumma persaurata parpunwata sadarion ima pasion napaduahon haleaon icak-icak rehe-rehe tijur tali dohot pastap-pastap di tahun ibana. Alai dadahulani iko sahado ibana tuhau pinor silang asa saya sudi utang ni dosata. Marandi mahita sian buku dia mengawal pertolu ayat 1 2 ayat 2 di ayat 2 rab jongjong mahita. Marhiti-hiti guarni di bata ama dohot guarnya na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni ton di perbadia. Amin. Taga jolma Kristus
Dipeho doaka pangiduanna dohot elek-elekna, mardungan angguk bolon dohot ilu-ilu, tunatuk paluahon ibana sian hamatean. Jadi ditanya do ibana gabi malua sian hatahutani, ay atik pe anai anak nai ibana, di guru hodo pangulion marhite sian natinaon nai, jala dungri pas, gabi si horhon haluaon saliling-liling na do ibana, disudi na mengelui ibana, martani yang mahita. Aliaman nami para siroha na sumurung, debatani hatuaon nami, huyutami do diaka arion, panaunon dohot hamamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, pahibul maruhan nami, jala parbadiayai mamikiri sude na tinaon nai, patadaw matuhami dosa nami, asa diarsak korohan nami, asa hupopomi hami, hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohan nami narwai, jala asa hupasaot tami lomo ni rohani na manubus sami, asa martua hami mahite siani rodi saliling-dilingna, say patu pamay di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak kaholongan ni roham. Amin. Hudul mahamu. Maret di mahita sian buku de nomor 152 ayat sada. Yesus namamu san dosa nipotirion pangonuhami. Yesus namamu san dosa nipotirion pangonuhami. Yesus namamu san dosa nipotirion sai pasolang hami. Amen, amen, amen. Dumi sangat majisus sarap dohot nasida tu perlaksada namarguar Getsemane. Jadi di doa matuak kasisian nai, hudul mahamu jolo di son saliling disan au martangiang. Dungi ditugihu masih Petrus doho anak ni Sibedeus na duai, dungi gabi masak ditutumai bana jala bobonosan. Jadi doa matu nasida masai marsak situtu doro hakku hirana mati do. Disom mahamu dungu rab doho tau dungi lahoma ibana sautik tujulu dipatukap mabohina tutano matanyang nin nama. Alay tahe unang marguru to rohakku rohamdo dungi mula maibana tu kasisianna jala tarpodo masih didapot jadi didok matu si Petrus dang margogo hamu hape dungo rap dohot au nganggo sangobas dungi sangobas dungo mahamu jala matanyang asau na kamu bongo tu pangujunan ay nagirgir dunia to di alay galido iya daging marendi mahita siyan buku di nomor 1 ayat 1 ayat 2.
tadai maaf sukapi madotro aku uji maaf pamanatut madalaku Lahoma ibana padu haliho martangiyang nin nama ale amang munuso tarabahin salpuon da ikokuinung sesaot mola muniroham dungi dinaro ibana tarpodo muse masisianne didapot ay masay do salipun nasida jadi ditadi ko malau martangiyang patoliu haliho madok hataodeng dungi didapoton namuse akasisian nai jadi do matunasia dadatamu na do pemodong doho maradian alai diboto si Judas parjehido inganani ay jojo do marpungu Yesus tu si dohot akasisianna ia si Judas diarahoma ka soldadu dohot akanaposo ni situ animalim didapoto matusi matat sulu palito dohot senjata diboto Yesus do saluhutna naneng sanggup tu ibana jalaruar maibana didok matunasida isido najinahamu dungi na Jesus memandok nasida au doi alai doho si Judas si parjehi jongjong di lebung nasida asadung di doktu nasida au doi sumurut manasida akka martinggangan matutano dungi diulahi mamanukku nasida isya do nani lulu amuna jadi do nasida ma Yesus halak Nasareti do dungi na Yesus ma mangalus nasida nungahu pa ubuwa tuhamu au doi asamolo au diluli hamu luos malaho au akaon anain do jupang ni do nai dangadong namago hubayan agiasada sian aka nanilhomi tu au alai nunga di paboto ho parjehe hian partinadan tunasida adidok ia inahu umma ibana mai imatakupamu asa pitor di dapoto ma Yesus di dokma tabi diho guru laos di umma alai ninna Yesus mandok ibana marfu ho tu son langgia oh Judas pangumamon ma HP di bahiko pasahaton anak ni Jolomai dumi Roma nasida dilaluh ma tangan nasida tu Yesus manukup ibana mare di mahita siya buku dan nomor 120 isa do ayat 3 Nama
adong masada sian akka dongan ni Jesus mangalaluho tanganna disita mapodangna ditapul matu na poso ni situan ni malim sahalak dipisikum mapinggol na jadi do Jesus matu ibana pasarong podang mi ay manitak podang mago mabahelo ni podang ay nasutarbay na do diroham mangilu siya damang asa dipadiri dia usawnari lobisyan sa 12 loksa surusuruan alay sango dia nga disi saot hata ni surati na madok iko masa do nasangonon dungi ditakup akka soldadu dohot iduk nasida rodiak kanaposo ni Yahudi ma Jesus jala di ihoti jadi ditogio maibana jumulo tu si Hannas ima si matua ni si Kayapas si tuan malim dina satawani ima si Kayapas nang madok tu akka Yahudi alay di ihuton si Simon Petrus dohot si sian nasadanari ma Jesus nama si tadado si sian nasadei dohot si tuan ni malimi jadi bongot maibana Arab dohot Jesus tualaman ni malimi alay di suku si tuan ni malimi ma Jesus taringot tu kasisianna dohot taringot tu podei jadi dia lu si Jesus maibana nin nama patardo hataki di si hatoropon na toktong doa mengajari na say laod di bagasan perguruan ngang di bagasan jorope perpunguan ni salhut halak Yahudi dangadong manang aha hu hatahon marsibuni buasa au di sukuko dung di dok Jesus songoni di pastap sada oppas ma na jongjongi di sima ibana huhut di dok songoni pangalusim tu si tuan ni malimi dung di dok ma Jesus ma mangalus ibana lana hurang na hudok hajong cokonon na hurang alay yang guna hona do buasa pasta pomuau Maret di mahita sian buku dia nomor 21 ayat 2. Asa disuruh si Hannas ma ibana naong tinalii tu si tuan ni malim si Kayapas disido merpungu akka si boto surat dohot si tuan ni natorop alay say mangihud do si Petrus madao-dao sahat rodia laman ni si sinina ni malim laos bongot ma ibana tu bagasan laho hudul tu si rap dohot akka na poso marmida ujungna
Alayang gua kesituan ni malim rodi sadok rapot godangi mangalului panidangion gap-gap dopak Yesus. Natuk mabahin ibana marutakosa alay parpudi Roma dua halak nin nama halakon tarabanay do tarabahenaw do mangalohay joro ni debata jala pajongjongon nay sumuang di bagasan tuluari dungi hehe masituan ni malimi madok tibana dang alusammu na hinatidak ko nasida dopako alay say hohom do anggo Yesus dungi dipakuling situan ni malimi ma ibana ninna hupatolong maho tu dibata si parngului asri paboho tuhami manang natutuho si Kristus anani dibata dungi didok Yesus matu ibana songon nani dok mi matutu Allah hudo matuhamu olat nyoma idomuna anak ni jolmai hudul disiamuni hagogon jalaro di atas obu ni langit gabi diri bakku situan lima pahian nama dok ngamangaliai di batado ibana pola lulu dope sitidangi nunga di begi hamu pangalian nai behado di rohamu dungini na nasida mamangalusi marutako sama ibada jadi ditijuri nasida mabohina nadeba menepuk nadeba mangalicingi uhut madok surirangi hami Kristus isiro nama nomu hao marede hita siabukwede nomor 17 ayat 3. Alai hudul do anggo si Petrus dialamani jadi dapoton sada paropo may bana madok dohod dohodong ni Jesus na siyan Galilea alai marnida ibana diulahi na poso buru-buru ima mandok tuakka na jongjong disi odo sada sian nasida alai mamorso museo anggo ibana jadi dong satokin nari didoakan na jongjong disi ma museo mandok si Petrus tehe tongodo dongan nasida loho halak Galilea doho dungi mamitor martahu ama manuk pa dua halihon jadi diingot si Petrus mana nidok ni Yesus itu ibana tolu hali do suada honomu au ada orang somartahu manuk pa dua halihon jadi maningoti tumatangis ma ibana tabigi makor paropuan.
Maret dihita sian buku ede nomor 206 ayat 5. Jadi dung diidaji si Judas Iskariot parjehei nanekona uhum nama Yesus disolsoli marohana di paulak ma 30 rupiai tuak kasih tuani malim dohotu si tuani bangsoi nin nama dangro dihamii hodo nasari disi jadi ditipah lama peraki tu bagasan joroi lau semuro siani lahu manikot alai di bosi tuani malim mahepengi nindama dang jadi padomuani tu artas ni joro aitu horni mudar doi jadi mardos niroha manasida manuhor hossa tuladang nani padini hudon bahen perbedaan ni halak dagang alani i ubahe marguari ladang mudar rodi sadarion mare di makor ama Ebenezer.
Maret di mahita sian buku ini nomor 162 ayat 2 ayat 3. Dame ni debata na sumurong sian saluhut na roha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Horas madihita amang inang. Di partangyangan pasyon na paduahon. Hatani debata dihita tarsurat sian sada Korintus biddu sada ayat 10 tabba ayat 20 tolu. Sada Korintus sada ayat 10 tabba ayat 20 tolu takasma tatangihon. Ay haoto odo hata nataringot tu silangi di rohaniak kanalahomago. Alay hagogoon ni debata doi dihita nadapotan haluaon. Di ayat 20 tolu, alay Kristus natarsilangido hujamitaho kami, pargasi padoi di halak Jahudi, haoto odoi di si pelebegu, ido sahatna. Ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, adong dorasyak kita manoton na tahun 2025 topet bulan tolu akhir keluar ma penayangan film di bioskop The Last Supper, perjamuan terakhir. Di patorang di film The Last Supper, perjamuan terakhiri macai maul do hapeng makatidakon Yesus dingulu ni naporsea. Cala ido na pinatuduhon ni si Petrus bohado hibana makatidakon Yesus tung macai bakol do ibana pola toluhali ibana maswadahon Yesus. Hapeng ditada ibana do Yesus. Jala ditada Yesus do ibana. Jala di perjamuan terakhiri The Last Supper dipatuduhod do di si uju ngolu ni si Petrusi mate do ibana. Ala tolu hali di suadahon ibana Yesus. Jadi
pola do ibana majalo pertobatan say tumatangis alay nung ngatalu haporseon na magkatidak kon Jesus di bagasan ngoluna. Ona uhum maibana pak na tugidjang ulu na tutoro. Ima ujung ni the last supper, perjamuan terakhiri. Jala ido na disuarahon turpukon dihita. Mauldo hapeng mangyuton Jesus na tarsilangi. Tabuhay ma ay haoto odohata na taringot tu silangi. Di rohaniak kanalahomago. Alay hagogoon ni debata doi dihita na dapotan haluaon. Alay Kristus na tarsilangido hujamitaho kami. Pargasipad doi dihalak Jahudi. Haoto doi disipelebego. Out sugari disukun tuhita bornginon. Diminggu pasyon na padua honon. Partangyangan pasyon na padua honon. Ahado intini pasyon. Tolu borngin anon tapayut-yut. Ahado intini pasyoni. Buasa rohita tubagas joro ni debata. Buasa ikon di bagasan rohana hohom hita laho payut-iyut dalan habebernit ni Jesusi. Ima alani Jesus Kristus na tarsilang di Golgata, anak ni debata nang pe gabijol maibana na tarsilangi. Rohita alani Jesus Kristus. Jesus Kristus na tarsilang di Golgata, anak ni debata nang gabijol maima na tarsilangi. Bohado hita mangalapati Jesus na tarsilangi. Ima taddani haporsiaota nalam marsihohot tu debata. Oleh karena itu lambang salib mengingatkan kita dua hal. Lambang salib mengingatkan kita dua hal. Yang pertama, kita adalah orang berdosa yang hanya pantas dibinasakan oleh Allah. Jadi mau lihat tema di kurni ina doho amai naking ode bataku, ode bataku, pengakuan dosa bahwa kita orang berdosa yang hanya pantas dibinasakan oleh Allah. Itulah arti dari lambang salib. Lambang salib yang kedua memiliki arti bahwa salib itu mengingatkan kita akan kasih Kristus. Dan dengan salib itu Allah mengalahkan dirinya sendiri dan memberikannya bagi kita manusia. Allah mengalahkan dirinya sendiri dan memberikannya bagi manusia. Maka ada 3 bukti kehebatan tentang salib itu dari 4 Injil. Ini pengetahuan isi Alkitab. Ada 3 bukti kehebatan dari 4 Injil itu tentang salib. Yang pertama yaitu suara menggelegar. Yang kedua, Yesus Kristus haus. Yang ketiga,
selesai. Kalau dikatakan suara menggelegar, marsuara nagugu, diuhal mai, bohado marsuara nagugu, suara menggelegar, bahwa suara dengan penuh kepastian, tidak ada di dalamnya keraguan bahwa dia tunduk kepada kedaulatan Allah, menyatakan dia Yesus Mesias yang sudah menebus kita dari dosa. Yang kedua, mau asau Yesus Kristus haus. Yesus Kristus haus, mau asau madok nunga dituhuk Yesus Kristus sude dosa ni jolmai. Ape tu abarana saluhut akapabahenatai. Napatuluhon suara ni Yesus na siyan silangi nunga marujung be selesai. Kita bongkar dari bahasa Yunani, teteleshai, namar lapatan, nunga sidung be, hu ulaon sude misii ale amang. Tugas na pinasahakmi ale amang tuau, nunga hutuhu be sude dosa ni jolmai. Dan ini menyadarkan para hamba Tuhan, jemaat yang dikasihi Tuhan, seruan dari salib itu ketika dia akan mengakhiri semua selesai, di situ juga Tuhan hadir untuk menyatakan betapa dahsyatnya kata selesai. Nunga marujung be. Jala diuhal buse nunga marujung be. Namar lapatan mengarahkan bahwa ketaatannya kepada Tuhan telah sempurna. Ketaatannya kepada Tuhan sudah memberikan keselamatan kepada manusia. Sempurnama holong ni Jesusi mangalehon haluaon tuhita jolma. Alani amanginang sian turpuk sada Korintuson di jauh mahita majalo sukus-sukun boha di bahen Yesus paluaho kita sian portibion ahado naung tapatupa. Bolo di palua Yesus hita sian hamatean sian silangi ahado naing jalo otta di bornginon. Bohama bahen otta asa tatadda Jesusi merhite silang nabadiai kata kuncina ima Jesusi sikata pengganti penebus kita ido asa tarsilang ibana di Golgata. Maka ketika Yesus itu tersalib dan itu dianggap sebagai kebodohan bagi orang-orang Yahudi, maka itu juga bagian dari penyadaran diri. Apakah kita sudah menerima Yesus yang tersalib itu dengan sungguh-sungguh dalam hidup kita?
Nunga tajalo Jesus na tarsilangi, nunga tajalo haotoon ni Jesusi na nihirim ni jolma songon haotoon mamelehod dirina lahotobus torop jolma tung macay maoldo silangi tayuton gumogodo portibion tayuton amanginang. Kekuatan dunia ini lebih besar pengaruhnya daripada ketaatan kita melihat salib Yesus itu. Maka kalau kita menerima Yesus, terimalah salibnya. Yang kita butuhkan dari salib itu bukanlah gambar salib itu. Banyak kita memakai aksesoris salib, banyak di rumah tergantung hiasan salib, bahkan di kendaraan kita ada gantungan salib. Tetapi dari pengaruh salib itu hanya gambar, hanya slogan, hanya kisah tentang salib. Tetapi sesungguhnya arti salib itu benar-benar tidak dipahami manusia itu sendiri. Maka tidak ada gagang pada salib. Molotung pegatungi gabe perhiasan dihita, tidak ada gagang pada salib. Salib itu dipikul, salib itu memberi beban, salib itu menyatakan iman, salib itu memberikan kita bagaimana berpengharapan ketika kita merasakan penderitaan Yesus. Tidak ada gagang pada salib, dangarong getungan di salib. Tapi itu adalah pikulan yang sangat berat. Itu yang menyadarkan kita. Maka salib itu menyelamatkan kita. Bukan soal gambar salib, bukan soal tentang kisah salib, tapi bagaimana Yesus yang akan kita ikuti pada Jumat Agung 2 hari lagi melambangkan bahwa pengalaman dunia ini harus benar-benar bersaksi bahwa salib Yesus itu adalah keselamatan bagi orang-orang percaya. Yang terakhir, Bapak Ibu, Yesus yang kita percayai, yang saat ini kita imani, apakah kita bisa bersaksi? Apakah kita mampu menyatakan ketika Yesus yang tersalib itu sudah menyelamatkan kita? Maka apa dampaknya bagi kita? Dan itulah panggilan kita pada pasion yang kedua ini. Jika Kristus yang tersalib itu menjadi inti khotbah hidup kita, saksikanlah Dia dimanapun kita berada. Maka Tuhan akan memberikan kita hikmat bahwa pengorbanan Yesus yang disalib itu adalah bagian dari seruan dari arti salib itu, artinya jalan keselamatan. Salib artinya jalan keselamatan dalam hidup kita. Terimalah Yesus Kristus yang tersalib itu. Karena itu bagian dari kesaksian iman kita. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus untuk kesaksian iman. Yesus yang kami percayai,
yang kami imani. Tetapi kami sulit membuktikan iman kami. Kami sulit membuktikan kepercayaan kami karena kekuatan dunia ini mampu membuat kami tidak percaya kepada kekuatan Yesus yang tersalib itu. Oleh karena itu Tuhan Yesus, Engkaulah Tuhan yang kami saksikan. Yesus Kristus yang tersalib, yang kami khotbahkan, yang kami beritakan di tengah-tengah dunia ini. Bagian dari saksi keempat Injil, di mana Yesus sungguh benar-benar menyelamatkan kehidupan kami. Dan seruan dari salib itu menyatakan kehidupan kami untuk taat, tunduk, hormat kepada Tuhan. Dari segala semua yang sudah kami jalani, dari segala keselamatan yang sudah kami terima dari Tuhan. Oleh karena itu Tuhan, salib jalan keselamatan dalam hidup kami. Kami percaya Yesus Kristus, Anak Allah, datang ke dunia menyelamatkan kami. Sekalipun berkorban menebus dosa kami di Golgota, maka kami menerima pertobatan, kami menerima perubahan. Karena kami percaya salib Yesus itu menandakan kemenangan bagi kami. Terima kasih Tuhan Yesus untuk malam hari ini. Kami mengikuti Via Dolorosa, perjalanan penderitaan Tuhan Yesus menuju Golgota. Maka berikan kami keteduhan, kedamaian. Ketika kami percaya, kami tunduk taat hormat kepada Tuhan. Maka itu adalah buah dari kesaksian kami tentang Yesus yang tersalib itu. Engkau memberkati kami jemaat-Mu yang beribadah pada pertangyangan Pasion malam hari ini. Kami serahkan seluruh ibadah kami 1 minggu ini ke dalam tangan pengasihan-Mu. Tuhan Yesus yang memberkati kami. Terpujilah nama-Mu di dalam hidup kami. Kami sudah berdoa. Amin. Mari demahita sian buku edde nomor 82 ayat 1 tolu tapasahat mapeliatta.
tutup ma pertangyangan pasion na paduaunon, di bagasan tangiang ale amanami. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didupakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutod dim. Selamat Pasion Madihita.